Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 8 mac, 2019, añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú ekkán beci mozbuti hotá, ziyánot mazé Bormis telibíconor mazé uggúa dase fañs zoinna riport ainné. Korib sair zon baáror manúic, Bormar hókumotor dhoóñr dhoóñr accíl de age héndilla hodún manúic, ar ezzon dase riport loiya. Tóile fañs zoner riport ainné de éçe uggúa óiye de Musolman, Rohingyar bútotti, U Eluen hoódde híbayó. Ar uggúa furan dase sorkari soijja, U Ye Tuye hoódde híteyó. Ar uggúa Sipuari Peñaco, ar uggúa óiye de ene uggúa Polong eriya, hítottiyó kissú táibo nosai. Tóile sair zon hítarattú riport loiyé de ki beci zoruri riport. Yián luwonot mazé motolob boóut asé. Zonogone ki decór elóm ola ókkole ki der dase U Ye Tuye hoódde íte agor, yar agor hókumot, Tenzingor hókumotor mazé dase íte sorkari manúic accíl. Tóile ei cis iín loiyóre ítara sair zon fañs zon uggúa mitin goijjé mozbutir sáñte. Mitin onor riport diyé de. Tóile íbar mazé ki hoiyé, onora cis yiánore mozbuti gorí zano. Kini gorí ere ficcá zaiyóre aiyó. Zibá United Nation Human Right Councilor mitinor asring kenzar, ére likká asé, ítarar íbar mazé hóde United Nation Human Right Council buli hoiyóre diyan gonzin likká asé. Ítara ziyánor uore toskara gorér. Ki hoitó saádde? Decán ekká gorí ore gura mikká lainot ói uçíle mottor hámaká UN or torfótti pressure uggúa di tosnos. Yar age EU torfótti, European Union or torfótti onora hoi faro. Agamuta bon gorí felaiyé, tura ikká no zabi di. Tók de has karbaror hotá felaiyér. Tura ikká no zabi di. Korib 600 miliyon tiañ ehón ehón Bormáttu de asé far udár dil di tiañ. European Union e de asé udár dil de 600 miliyon tiañ far dholar. Tóile ei ítara has karbar bon. Bormáttu test no loitó. Bormáttu Europe ma zaiyóre baiththá fen, maiyafuaindor baiththá fen, morotfuaindor baiththá fen, mane ki hom hoor lage de, zinot mazé beci faida ó, hoor hom. Héilla héilla cis ókkol, garments ókkol Bormát kúli, héçe banai, European mazé zaiyóre, European or zedún dec asé, Europe or dec inor mazé zaiyóre besitó, besile ítarattú test no loitó. Test no loitó, ar loitó, lekin gañth bara, héçe hodún ummalor foicá hori asé de héndilla loitó deriya, lekin test no loile oinno decót tákte zendilla lor, héndilla zodi ítarare test marat dóile, ítara faida hom gorí faribó buli ore, ítarare tiañ yó udár diyé, 1000 lak tiañr uore korib 400 lak tiañ uijje de, 600 lak tiañ de asé Bormáttu far. Ene, tóile 600 miliyon tiañ. 600 miliyon tiañ óile beci. Homor mazé 40,000 lak. Beci, beci, beci tiañ iín hísabe baár kúle. Tóile hédun tiañ fai baade yó tarare ki gorédde, tuáñra ekká faida bec gorí goró, añárattu faida hom ók. Udárও añára dilam, faida ó bec gorí goró, European Union e hoódde ki, añárar eçe Europe mazé zedún dec asé, ín bekkúnore beso, tuáñrattú faida beci óile tuáñrar dec de asé zoldi tuthong óibo. Héen hoiyóre ítara udár dár dil di. Zettót mazé Rohingyare genocide hoódde cis ziyán asé, genocide hoódde cis yián, abas yián hóraf. Rohingyare zettót mazé endilla kuccaiyóre zulum goijjé, címa sára, zena, zulum, hára, mara, sinai luwa, de asé ziañta dofon gora, inlin ziín goijjé, iínolla buliyóre hókke hókke goijjé de yián ót faiyóre European Union olaye agamuta ódda bon gorí felaiyé. Tuáñrattú honó uggúa manúic mori zargói dóile ikká faní corbotolla nuaibí en hoiyóre bon. Hó, ítara ehóno Europe mazé mal bese, lekin oinno decót bese mal íba, hítara de asé Europot zaiyóre bese goi deri. Ítara mal oinno decór kompani ókkolore beser, Bormar gine, hítara Europot zaiyóre beser goi de. Lekin ítarar horót ode eçe zar. Tin zone test hái baade, uada direct faito de faida. Uggúa mazé 10 tiañ faile, 20 tiañ faile, 3 tiañ, 1 tiañr hoór gole, 20 tiya far. Mane, dairek faito de faida. Tóile ehón tin hók mariyóre ítara hamor antaza óddor no far. Ar Bormar sorkaror torfottí, Bormar mazé Rengun mazé zedún niki dhoóñr dhoóñr garments ókkol asé, iín bekkún bon, beci issá ham giyói, Cainar torfottí kiccú ham ainné. Solok. Tóile saf donor zoriya ítara bout holla zañári saiyé, bon ói giyói. Ki loi? Ruáingar babote. Aró ítara yían goríbar, UN e goríbar agottí, fact finding mission e pressure dibar agottí, ítara pressure agottí di félaiye. Za. Yar baade duniyair kompani ókkolore pressure di félai, añár decór manúic nahái moribó, en ó, en ó, bout hóuc aiyé, manúic ham sára ói zaibói goi, tin barat, dui barat manúic ham sára ói zaibói goi, in duk faibó, hóuc aiyé, lekin ham no. Ebar fitin ó abbaró, ítara suri sari gorí, 160 kompani goillé en hoór korib, 200 kompani goillé en hoór, Bormar mazé. Hoótte, e 2019 ot zaiyóre 6 mac iánor bútore 100, 6 mac ián bizinis goijjé noya noya manúic ókkol kompani ókkol goillé, tóile korib de asé beci tiya faida óiye, 200 miliyon tiya, 150 miliyon tiya faida óiye añáráttu. E 6 macor mazé en hoói duniyair uggúa hísab deháiye, mottor maijjé mara abbar. Ki maijjé? Doro gorí maijjé. Hoódde bizinis gorédde íba honno honno saá sai, hotá diyé mottor, bizinis gorédde íba folana, folana, folana. Tóile hítarare zettór mazé saf diyé, ehón tará kissú dáiyoi, kissú neli giyói, dhak félaito nosár nizor bizinisor mazé, hone ki? Kiyé goddari gorí Bormát tái giyé dode. Goillé keéne ede ki gorí faribó de, en hoói Min Aung Hlaing boniyóre tái giyé. Tóile yagó túra mura ham fail de, soli firi faijjíl de, ya fitin híbayó giyói. Tui íbaré abar tuthong goríballa bóliyoré, íba sózon iíne bafedde. Hon sózon, sairjon iíne bafedde, íbaré tuthong goríbo de no. Híba giyói de híinor mazé moris dedde. Ek ekzone ek ek dóilla sis ókkol de asé moris der. Ki hoódde, Bormar uiye tuiye hoódde híte, hoódde ki, ítar hotáttu Bormar militariye óile tóil, noóile mari dibó en hoór. Hone kiyóre no dhora. UN e pressure der, pressure di faribó de, Bormar militariye no dhora, óile tóil, noóile hoódde mari dibó de. En hoódde. Tóile sis iánore onora báfi só, UN hoóde, ar ICC hoóde, zibá niki, baáre, Ruáingalla bóli ham goré en hoór, zibá hoódde, United Nation. Ére ítarar báfa sinta gorédde, yíanor headline or mazé asé de Human Rights Council. Tóile sis iíne pressure diyóre ki goijjé de, fitin norom goijjé de. Lekin Bormar sorkar zodi norom no óileyo, bútore beci norom óiye, bútore beci norom óile añárálla faida ki gorér? Añárálla faida kessú no gorér. Ki hoitó saádde ki, ekkán faida óibo. Hone hoódde, zibá musolman uggúa asé, íbaye hoódde ki, Uel Wen hoódde, íbaye hoódde, ekkán faida óibo, honnán, górot mazé hoijja dile ziran ókkole aiyóre sura, ítara báñgi de. Góror bútore bout hoijja ókkol, ziran ókkole sura báñgi de. Decót mazé hoijja óile pordecótte aiyóre báñgi de. Tóile añáráttu yián faida ór honnán, ziyán niki pordec edde dec, duniya miliyóre pupong goríyoré zodi añára sis iánore kontrol gorí fari de óile añárar decólla bóli faida óibo, musolman zibá asé híbar hotá. Tóile ebar moiggár hotá nái, moiggár hotár mazé Bangladecótti ziín Ruáingga 10 lak, Ruáingga hoilé hoó, Bangali hoilé hoó, íte hoó de ki iínottí tungkoucú asé, Bormaye rosmi diíl de, ítar boyanor mazé yar age uggúa hoóil de asé. Zibá niki, ure ture hoó de ítar boyanor mazé asé. Hoó de Bormaye rosmi ítarare hoó de tungkoucú diíl, añára hoó de loi félaiyí de en hoó de. Añára loi félaiyí de, beci issá maincótti loi félaiyí de asé, aññí yó zani híin. Íte lawakar boro accíl de. E bakiri matari bari. Tóile behétor yián hoitó saidde ki, manúic Bangladecór híinore aníyore musolman, Mogore buzáiyore zodi manúic híin aní faro dóile, Mogore buzáiya zaiyore zodi manúic híin aní faro dóile, aníyore zodi milai silai di faro dóile, tóile, uggúa de asé decólla bóliyore, decóre tuthong goríbolla bóliyore uggúa furusa asé. Bangladecótti manúic íba. Tui íba enkiya hoór, hítar thaimor mazé ze uiye tuiye hoó de, ze aiccíl, ítar thaimor mazé íte ki hoóil de, íte hoó de, Ruáingga hoó de íba nái en hoóil de, wokto uggúa aiccíl. Toi íte de asé ehón, ki hoó de, Ruáingga to tungkoucú asé, tin baratot, dui baratottí, en hoór. Tóile aró ya ki hoór, hoó de Bangladecótti manúic asé de híin aníle, Bormar Mog asé de híin loi milai silai, zodi taráre milai di fari dóile, tóile Bormar tuthong óibolla bóliyore, international pressure ottú basibolla bóliyore, ekkán zu asé, noóile honó zu nái. Tóile aró héndilla héndilla zeén dui tin zon asé, pollong aró duwá uggúa asé de, iíne tará tará ki ere hoói giyé. Mogor, ekkán báfi saá foredde añárar hotá hoibar bidiyór wajá ki? Bidiyór wajá international bafe zodi pressure de, dec yián tók de bát hái faribó, faní háito uddá tonkis óibo. Tók de bát hái faribó, faní háito uddá dec yiánor mazé, dec yiánor maincótti, dec yiánor sorkarotti faní háito uddá tonkis óibo. Ónne náki noór, ítara fare né nofaré, yián onora iín harkat ókkol iín dekíle buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.